Nama garame inke mishino maidok mishinasi amani danga anna emet kosi muksimu agdela anna mishodi. Annanda anenemwana, aneningwana kidisho kite inna baktenana wiyanana lusha kimin kasomasi grasse innasi kakono kakasana shodi masi ino kelle kwara woyni odina shodi masi an kidisho kite. Tamma naudan hene mo abriya kunama, bata falanga damin chok naudan ke nainama takak shu abuna nanti mo abuna damadala. Ino bacha wagela, kato karo mo abuna, damin chok sanna falinen ke abriya. Aba damadu gon naina mo abu kart karte kunam bachanga, taka udumale mina mem koski oina abu. Comment miminki anda di mai dikshana kikkesi kusas kisha kishona abriya. Di mala kuname ke aya ke aya kidogo art kaud karo ke lakin kuname na ke olo kuya mala koniya kotungule ki wizgo so oyabe, kasedi kisho bedoa damin chena ksine ke abriya nainam takak sho abu. Oina abu, comment bu kanda diya maidik shana briya. Kulin kulon dede si kusas ki chaki shona. Idre ngnud gon mala, you know. Oina sab tas de di mala kunama samanga oskoli tela. Kotubu oksasan dada godima briya. Aisi idre sanang nok sasaya. Research arte komin me okus gonke. Kotike men na bobriya. Kailla idri enge kukusasa mala oskoli alfada kusa goma damane arte okus gonke briya. Lakin ke enga, are enga, dale enga nok sasaya shonki maidi ganun, anin ganun, oina bu, oina sab tas dia, inna naud gonoma briya. Oina bu comment miminki, mina ma, kunama bachko ma, datu aye, enga bu sammi faliya, maidi kishana briya, anna meso. Oina bu, aba, naudan hen mo abriya, tama etetala, you know, ame mato gomala, kobin kiyoma, dedda dab moksi moktela, kobin kiyoma ngwa na falinen ke, oina na la abriya bache udumale koskoshike, baden koya mankin kibinki, ashik kalona tabriya, baden inki tab koyano, dualle, datarte koske abriya, nugusarte koya, ma, damane ofali gomme koske, bodeki saad kungono, kusoningeno, unibilem kula bu kunamo asi kostum ya, suke iya kinor ki bishakin kode ki ardad kulimo aisina toma kontiki olaji kode kulomala tabilal ningen kukoski fit tabilianki okosuma kode kuloma bishal kulutama kunamo ais fit fit ki ya kinor madamane, kofali me, okos gonke. Lakin bode abriya deba, darwa yokono, kaggodim kisham sabtasi imeki samingwa keka bu kishako bu katkena hemum kisham sabtasi, dritto asas kosum wena bu tur ab kitaba naitik nakitiki bu biya maida kulatam kitaba naitem kisha, nakubinin data kosime. Tur ab nakubinin kosima kosim kisha ya wena kunama, mabusan kaso, ofal kaso, kalomo aila, wena ya briya. Olle na briya, fan karta gosmi kisham sabtasi lad kasame, udumale gos ko wena bu. Lakin tam naudan wa, tametete nga briya, tametete ngona ya briya. Dergi oktakin, wena na buno, naitagno, Italiane okitala, naitagno, salabiya ke mase. Wena na bu, inna alula, ika ko maskro damane bu abriya, ingda, ko bes abriya. Naitagno alula, okitala alula kuname arte kiya gud gud ke, ingda kiya no dualle, udumala katke mukshana, kunama kosita, di mala abriya, kunama kulo koya gumala, kunama kosita kosto olo koya gumma kos gos ke abriya. Kunama sullum he da abriya lagi al wiz gos ki imin kingane suma olo koya ma wayna lagi yo iwi ki sullum ki na magat sukus ki anis gaso wayna im olo kubin ko ki do kas ki gon kos ki okos ki idu kunama bishi yo kimin king ko dogo so okas kolo koya ma di mala kuda budea kunama sartu ya kushima abriya. Kunama kosit gos goso olo kila las kubuko yama daman wa ibte kuname kaya ke gudi madita olo kubuko yama alle bishakin kokit koki askari inama bu bishakin kokit koloki batafula udumala babriya uge bukbachki abayasi afi kubach afiya, kobiki hankusa magari abriya kunama alinuya. Wena bu kunama kosherwa, woyniyo diyala briya gangam kisen koma. you know, biye hammeski, shigide kigeski, shigishike shigiski, you know, bishaki boki elegeski, ele nauski, gudurti kina magara briya, wena bu, beni ya shugu suna gangam kishakishi magara, you know. Idbat igidi yakin. Durfe buna, tata maide ause buna, gole buna, kikito magar kisham sabtasi, gudurti kina magar guskini kabriya. Kunama nga kulatte mela nigida kuname ka gangame, gere, turude, akida muna briya. Tama kakusmena ya lakin damin kishe. Ashi gun kunama ayte saunu ya briya. Aisi wena ngadingan kofe gidike, o takingan kofe, date kofe gidam kisham sabtasi briya. Di mala, mindella la, sosoro jibaksa samala, mestra ngana sonintino wena, English da, inna, New Zealand kolomo ay, ekken kolomo ay dama deski. Ikko ay lakin inno ko, lagena ko shit ko kala, ko sak, antkate suk, suk ko sakiski. Aisi, ngada maid ko itimasi, gud maid ko masi. You know, inna Maori ke kwala isa ko masi briya. Ela kishe ki nga masi. Wena English da ekken kolomo ay, ekken tam ko kuchuma ay, trini sukku sukku gere. Ka gangame kishi ka briya. Ashi kolomo ay, dama de gon korike. Kunamo aki ashi goskina mo. Ela kishe kinki gangama saniyana, you know, ajjal kisenki gangama goskina mo. Kulu ka kusmena ay kasano, damin kishi kasako. Wena ashi gon kunamo ay kin. Na itagdo ngadingo kufegido abuna. You know, kunama ela kishe ausa, gol kinkina mo akin tamkime, shirona, rushu shan kanke. Wena uliyazu kufegido duma la briya. Wena buna nana henno kunama, koni ko tunguri ki wis goski shimma briya, kunama ko yake, olo kaya ke godi mala. Feski bachke lakin akkoso gosko simme. Sani ingado gal gosko so, olo koyano. Okkideki, summan kuloki, mas kubachki. Wena ime okkideki, agara dan kuloko buchinata, ke arteki ya kabriya. Wena bude olo kaya ke goduma. Akkose god gaina me briya. Tamkishano wena miyoga akkosite, kunamwa, akkose me briya. Lakin ashi goskina mo kunami aski bachke, ke ngali ki, ankatraski, wagi tali ki damni yokomni ma briya. Ke masali ki masangandi ki dame. Kunam maso kwa kiki, kunami aslakaski, kunami masa ki bachke. Wena bu, same wa, ke ngali ki ankatran gonuya, same anni balfanke, wena, ene nigan gonu masu asina nik kolan kishkishana as nimin gon kabriya. Wena bu, maide me nana henke abriya. Wena bu nana henno, Alula fana kala kantiya. Alula si, yoki kunama artekiya ke bri okkosumo abu. Lakin komalda kunama e okkosu kolo mala. Ime Turke kubachke Alula askre. Kuname masa buna, uge buna, guja buna kubachi, afi kibiki. Alula sin lebu kolki hankusam kitu akuske. Salabiya iba sala. Shile marde tukunam koyana skoloma. Wena Ingliza abriya Turke kiweki, aiki meno Inglizwa Turke kiweki. Wena kunama kele ke aso, olo koyana skomin kabriya. Wena kutu ale kunama Turke ella bare deginna kabri Italian e wiki shogum Turke. Wena ena fus ki kakila kila artua, ashi kukala masa buna, guja buna, uga buna kibachki, inna kena isin afi kibi haskisam kabriya. Wena kin, kulit kaloya, dergi okitala briya, dergi okitala, kunama ashi kukali ya, lagi always goski, imin kin kabriya, imin kin kosima, wena, Jabate, ekken femwa, olo ki kuname wagwalle ma sakanki, tome kutuki, keki yaki, okon kokumino, kunamwa, Haile Sillate te kiki aus ke briya, no Turku soke. Tamin nalle, dimi kelda, Shabiye kishano, Jabate kishano, kuname, dergi timshi kenki, kuname, dergi tigamwa, aini olo ki, bayo komi muksham sabtas. Kunama lagi always goski sani kimin kingno. Olo ki tome kutuki. Damni kokumino. Kunamwa uli daris ki kana si dabuki. Feski bichima. By the way, batti kunama lagi al gosgoski, you know. Ke laga iki ankalas gosume. Wena bu, lagi al gosgoski, sulumi ya kimin kinga bu kaeli yoki. Wena, amboski kolki shogozuya. Unusi kidadin hakumutu hatte lakaski ibichinasi majiya. Kaille ena geletten shikeski, woina bukiski manasi, majellan kidam kunama, hakiyasina, lagiyasina, lakaski ibichinasi, majiyan de dimala. Woina bu inna maid katakki sharut kakana iski, you know, majinga. Dergitte lakat kabichi moa, majinga. Eritrea kosher boduaye, aini oloki itin kulela. Tome katuki ayam sabtasi. Woina bu inna le kunan fuga kimin keda, kosime. Abarma. Woina Kinshaski, dergu kutar koskinama, askro, askar gangama koskinama, katkenasi. Ella bu mallaita nunua, inne keda kishane iski abriya. Mallaita, ene tu kolme kudadim kishane heski abriya. Saki tasime, ene nudini kana, mani nam kishabu. Ene si, dimi kella saska mo kishaya, woina mallete amma abriya. Keye kiyabu, han nudini kana kasab ma. O, keye sattani, ottan kika shuguski, ene sina inna kakimini subu. Nudanas no kwailuki no kini mingoni, woina mallaita amma abriya, woina harette, andette. You know? Au sabette harette. Andette, kokalande abriya. Au sandette katte abriya, sandasi, erganniki nimeki, ngadmait nisho ingana. Lakin udi kana si maina ma abriya. Niyaki, hanki, ergan shoki, gudurti tikshan niganun abriya. Woina mallaita amma abriya, kolleme. Ka, te, sandettangade. Harette, andiyettangade. Mallaite me, mallaite kollede. Woina bu dergi okto alle nan ne no kunamwa. Ashik, amare kako ya kaddis ko, kulaj korigamo. Woina kwa, ukas koko ki barentur ko ya kwanas komimma. Askare, gudurtine gonkoni, kalmine gonkoni ke. Inna de mallaita abriya. Kako ya kiso ya, nikas nikok niyani kan kalmini na. Woina hakumutuwa mallaite ande abriya. Unuttu kolle. Me udume kan maje, memi lakmuna, ardiye ninnam sabtasi. O, dergi uktu allen maski jam sabtasi, kanda abriya, ontim tartibe bu, shabiye bu, koftagi sholde bu, shano, damniyo kominki, kunabasi odadim, kowino koyame, kosgon ke abriya. Idbatti kunamwa, lagwa lagi kisham sabtasi, ello aino lokutem kinna lagi an amet nishan dadanki, attan ottan shugun kolno, wagarte da, salas kishaki, ibach kishima, kosgos ke abriya, bu bi maida abriya. Woina bu kuname, shabiya lukuksuma, bu kunama garwasi, danku soke, dergi lukuksuma, bu kunama garwasi, danku soke, o jabate lukuksuma, bu kunama garwasi, danku soke, maida lakin, bodo aila, mallaita kusa kusunano, bodo aye, harette andade tu kusa kusunama, damane gosgon ke abriya. Woina buddi mala, mallaita andiya, ashik, gudurta bu, kalmi kaina mukshana, mabbu had kakana, kaud kakana, latte kalatte ki kadro bu, agaringo ashik komal data, nafos ki kan damane, kaud ki had kaud kakana, maje kannan kogoshke mallaitat gudi. Woina kannan mukshaya mallaita me woina andingatte harette. Au sandette katte. Ergamo ki armu bugadino aso kangano alle kasono kangame abriya. Woina bu mallaita ngoniya angad kishama, naudane abriya. O, woina bu masa artela kunama iddira bushas koma gara abriya. Tur kosum gos kosu olo koyano. Olo gartu ya kushima kusguske. Tam naudane dergi okutala abna kusna shima damada gonno obachi kuname obachima iddire sanowaye, naudane ke abriya. Ino kutena ila barentu maswa tanko koyam kutwa. Ame damade nakayama abriya maida bu, nakayame woina bu. Sanna fali nasi shonani lakin kodamo abu tanko ana tilolle kosimo abu. Na takke abri sama bu. Aishun inna jabatette shabiyette ella kuloki. Kunamo koya kulanas kulono. Kuname amare askere iwi kulaj kuligamo. Kuname olle gunkashi ime udenata. Tere inkale si besa. Tero ay maida natkeme abriya, comment mini maidikshana. Olle gonki kuname angudoke, askere angudoke. Shabiyanna jabatiyanna afi kibiki lakan kukoso sukiyala. Kan kude bu lakan kobaj kukoso Dergi ikas kide kokobri. Wena uliyasi. Batafala taggi mandeya. Abatasi kusamuwaye, kezo nibinine kunamuwaye. Shabiya ukitala, na muna so, Afaringa dirga, Afaringa shibako sibe, oine uko aye be muna sika briya. Oine kuname kusibe, masu walle, masa ka, kuname kusibe, masa kosin kisha Shabiye, oina, gudurtiyo kalla, kalmiyo kalla, mindibare satte kika kulona sika briya. Oina bu, anin kokkelki, shibake ukushibe, Amaro ken kale kabachinga beta kulona sika briya. Kuname ukushibe, ukusim beta bu. Tama Woyane ke anan kunan kishuma sakita simmi kuname si. Lakin turi bakayano wa kingi tala olo kandadim wingon kushiki kimesi nafiyala kakiki sakit. Kelle tabaye kasana heda bunu kominno olle, you know, kunama tanfeda udumale ka balfadi bo akiba kayana ndita ollena ona anan kuna ona mwa sakita sima briya. Ona buk na mwa sukin kishano tama Shabiyel kakuske, Woyanel kakuske, wana Ethiopia hakum to allen kakuske bri kabaj godime. Sukin kishamo bubu biyel kabchina si bayelan kiname. Lakin kokidinga kunama koi bisha si naud kakoma masowa kingo kwasi kishane iske briya. Kunama koi bisho kasi. Ello aile hedinge takabach goduma kos koske maid katta tagmi nama briya. Lakin kengala. Kime kabo kakomo kawi kengal kalik ankatra diya. Ime gudurtu waini ko iniki ma sulbu dumale konna ki andadim wingon kushibu. Ime si baik shamu alle kawe kandadim bu kime olle kaliki kingil masingil masing kokala kaud godiya fugadik shama. Nabin gor kaba briya. Wana bu ime andadim abu Shabi deke deke mo goskushi mo. Tamma ko oine sulubu Ethiopia mas sulubu abu buya Shabi kona shaka briya. Kasara. Anyway, aurena tafgon ke attano tanan ki, sorry. Lakin masella abana utan henma kolluk masa, kolluk masa kumal danga koskishi kabriya. Wena alle kunama askoro art koya mabriya. Kolluk masu alle. Ame damade. Lakin masu atama tana kayana aisi. Olle makos, atod makos, atodangin kaboki, aka kulajino, masua, shangam shamsabtasi. Ino, ersasa, analle bun, kulalle bun, koyaki, so, ananinge nenge mummu nenge mano, badangal nenge ko okolaki darin kasoki, aka kusama, mas ki shamsabtasi. Innalle, woinalle koski inama, kunama askare idiro anga bunaudana inke. Inne kena e. Dai tagno Greek enga Sparta me metik sunda da abacha tagime. Agarias lakan kubachino tamata film kusan kisho me kusgonki. Inna abacha tagime. Lakin inna Persia nga udut agarar tekina mi yok iya kinorke. Lakin olle lakanki aya kokala koyaki wena Persia kandua askro waisi. Komal daki Sparta, komal dia olle elle laksum kochu gabriya. Ona bu tamata film e oksono gomme gos gabriya. Ingabu. Tam kunama ngwalle idirin naude kanna gashike. Kolluk masa ngwalle naudane na yana nane no. Kolluk masu alle Shabi oloki anabu bia ingin kileke. Ardadanda, oina Dergi askere de olono ay sholdi ki shono. Ki olonni mas komin kabriya. Oina kunamanda kanda kolluk lu gozgoz moa ayabaddu akibin kike. Ay kimin no inna askerena agari shanasi. By the way, kuname saganne, de saganne, anfur wamume, masati kagamunne briya. Oina ubach kolo masu aibu biyelana. Darkena, de saganne na, ital gomuna okula ki yono oina esi. Ana koile moa, ana gaski, ibichina, abish kodi ekwala. Lakin sagannoa, darke tital gosuna, kunama dimal kula ki shoko ma briya. De dam de si masu wagati ka koliki, Bu okumalan ne abriya. Inna kosheriwa. Ito koki kosheriwa sami kiki. Shasuna hemmak shamsab tas angude kishana. Dede yuro no kubash koinam kunamela. Ona bunan nane no kollu gumasu allai. Inna wannanti madate ame damade gommainike. Kollu kwas karwa naso ayabadda taguski. Shabi olo tugumo ame sama sana sa todanki kabono gangommala. Anan nge akakulaji nasi kandingo mokto alle. Askere angomma tamata koti kan bodera. Askero waya onki Turk baddalke bonke. Dede darke kannam kisham sabtasi. Kikke kusum sabtasi. Lagati mele menki Turka. Inna kena ye ardad koinamme, ersas koinamme. Turki baddatug munasi kubin kebriya. Aisi kiye ki usana hem kisham sabtasi. Ikke, deddam do ay usana hem sabtasi. Woyne maswa, ime, ingata, abishe kuwalabu, kina kem kisham sabtasi. Ikko ay ochumma, ashik, lakan kisho koinama, Turki kisho ay. Woinama, woina, makiliyal koinama kishuwa baddal tugun kumalana ta. Lagal tugun munnimasi. Kiye kiyannimasi baddal tugun kebriya. Agaru Aisha kumalana ta. Agaru Aisha kumala gosumalaki. Ardadu koinamme, shabiye woina agaru Aisha mawalle kuluki ayata gun kebriya. Inna kenaye, dorubu tallakan kubachi. Kenka lo sha na teme briya. Lakin, abishe lukwal durbu tata lakan kubachki, olle, arti olle kumal kebriya. Olle kuluta mwa inko shamma. Inna komi mwa, ay sabtas nonu ya agarwa ishana her koinam sabtasi. Turk meleme, Turk laga tugume, badda tugumu. Dede kannake, agari ngallema, ewi agari shanke briya. Woinam Turk shuwa badda tugunke. Agarwa isha kimallo, lakan kubachke, lakan kubachi mal Turke kimalke, ersas kumalke. Ardado woinam, ardade, dergi askar wa sholdu gonki. Kokolal wi, nengi kimol kishanata. Aga, woin askar wa okumalanata.